Vannoi muntina um kangailut kanam mipite ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Tuni nisim 25, kum 2025, jingkah thusoh munchom munchom a kona jingkah thusoh lakhomna ho ana ngaikhom u hitin, Nampi Media channel hin ve jouse kangailut kanam mipite ho jouse nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin pen ahi. Tuin thusoh ho chu ana pan tau hitin, tuni kho a ihin seidoh chu hi ahile, Lamka toh Kanggui kikah a kijotmatna hi nasatah a isakho kibahpiu, Christian chanbompiu, lengmei hon eiho douna a, amahon hiche lampi hi ana khau, chukit tengle, chukeu chu hilou a, ja umtah a Pu German le Pu Tiger in hahsatah a lampi ahin sem honna chunga hi illegal road ahi, government hetpehna neilou a, Kuki hon hiche lampi hi asem ahi tia nasatah a object ana bol u. Chukeu chu hilou a, amahon ana seinauva chule Kuki ten hiche lampi hi drugs business ahilou a le karbar phalou bolna ana u hi tia MHA, Ministry of Home Affairs hin Union Minister pa Shri Amit Shah komin jong appeal ana bol uvin hiche lampi hi khapeh teitei ding ti hi amaho lungtup khat ahi. Hiche jeh a chu isakho kibahpi lengmei hon blockade ana bol u. Tu hi ahapta khat channa jong ana hitan, hiche masanga chun jani khatvei ni a chun nute hon Kanggui in protest kiphinna ana nei uvin, isopiteu aban tengle isakho kibahpiu lengmei hon ban ana bol jeh uva chu Lamka toh Kanggui kikah hiche ban hi alahdoh theina ding uva chu nute hon pan ana lauvin, amahon protest ana bol uvin, hiche a chun nute ho chunga jong kipathu Nampi thalheng in, Nampi Media in kipathu ahung kiseiyin, nute hon gamsung boina hihen lang chukit tengle, eiho nam volunteer ho sepai hon amat phat tengle nute hon ana panlah dan u hi kipa um mama jengin, tua pan nalah bang uva hin gam ngailutna jalin mabana jong pan nahin lah jing ding uvin, Kukiland gamsunga cheng nute koma temna le taona hung kinei kit ahin. Tuin i topic a chun ana lut peipei tau hitin, UNC tuletua social media a aha kisei pen le, chule aha kisei minthang pen chule UNC hi ipi ham, koi ham ti hi WhatsApp ahin, chule adang dangin jong mihem, sopi u le nao hin thudohna sangtah tah hi ina nei jiuvin, chukit tengle lamkai hon jong WhatsApp group dunga hi thil ahin post phat tengle UNC full form helou ahilou le UNC kiloikhomna hi ipi ham ti hi ahelou sopi u le nao tampi aumin, amasapen in UNC hi koi ham ti hi hin sei masang kating. UNC kiti chu eiho ga hetthei dinga eihon inpi inei tabang u hi ahin, Lengmei, Rongmei kiti adang adang ho hin amaho kiloikhomna ho jouse lah a alen pen hi UNC kiti ahin. Hiche hi eihon kin thupi ahilou a le ipi ham, central government a kona ahilou le adang adang a kona case tan ding hilou le ipi ham khat bol ding le Kuki Inpi in memorandum central government ahin adang adang ho apeh ahi. Hitabanga chu amaho kiloikhomna lah a jong alen pen Naga ho ahin, Lengmei ahin adang adang ho a, amaho a dinga alen pen hi UNC hiche ahi. Tuin UNC toh social media kiha sei pen khat chu hi ahile, Lengmei ho toh hin UNC ho hi kihoudou ahi ti ahin. Nagaland a amaho hi kihoudou. Hiche thu isei masang uvin UNC toh hin Lengmei ho jong hi kiha hou thei behseh lou ahi. Manipur gamsunga Lengmei kiti, Rongmei, Kabui, Maring, Anal kiti ho toh hin Nagaland gamsunga um Naga ho hi kihatoh behseh lou ahi. Ijeh inem itile asung thu vang chu mi jat khat sung thu ha sei di chu anom thei behseh pon. UNC toh hin Lengmei ho hi hiche ban thu a hi kihoudou ahi. Thusoh khat a kimu dungjuia chun amaho hi ahung kihou iam tia ahung kihou theilou uva le hin eiho khutna hi handover ahin boldou ahitai. Eiho khutna hin UNC hin Kukite khutna hi hiche Kanggui toh Lamka kijotmatna lampi amahon blockade abol u hi, Hiche thu a hi nisim 25 tuni kho le hin kihouna amaho in anei doh ahi. Kihouna ahin nei uva hi amaho hin iam tia kihou tohmona ahilou a le bandh bol hi ladoh uvin anti doh ham, ipi anti doh ham chi vang chu hile, aphat dungjuia thil ho hi hung update jing ding ahin, iam tia amaho ahung kihou tohmo kha uva le hin, Kukite khut na, eiho khut na handover ahin bol doh, hiche handover ahin bol u le chun, eiho hin kikap to teilou, ikap teilou u chu eiho a dinga upai option um theilou ahi. Ijeh inem itile, Lengmei, Rongmei kiti ho hi, phatecha hi, imelmateu Meitei ho hin atosot ahi. Hitoh kilhon a chun Asang Kasar kiti pa hin, ama hi Imphal tolpi a chenga phatecha hi abek ahi. Hiche jeh a chu FNCC tia kiminvo, kiloikhom Lengmei ho hin, nasatah a pan alah u, kisongtah a pan alah u ahi. Ahinlah thusoh khat a kimu dungjuia chun, UNC hin phamo asah lheh jeng, chukit teng le achankhompi, ajat chankhompi ho in jong, tuchung Lamka toh Kanggui kikah a amaho in phat tiplou blockade bandh abol u hi, amaho in jong adeisahpi lou dan in jong thusoh chom chom in jong akimudoh kit in ahi. Jani nilhah chun kaloipa Tahchapa, ama in jong, ama thusoh in jong ahin seiyin, iam tia UNC toh FNCC lamkai ho hi akihou tohmo uva le hin, eiho khut na handover ahin bol ding ahi. Eiho khut na handover ahin bol phat teng le chun, eiho a dinga chu kikap to teilou chu upai umlou ahi. Chuchu sailang khat in nakoi kit u hitin, Naga Youth tia kiloikhom ho in press release khat ahin bol uvin, hiche press release ahin bol u chu Kuki Zo Council ti chu KZC. Amaho min a hin press fake release khat ahin bol uvin, hitobang hi social media dunga press release ahung kibol phat teng le hin, phatecha hin kholgilna nei masau hitin, chule athuchang kijih dan hi eiho lamkai ho, Kuki Zo Council hon ajih mong mong ham, ahilou a le ipi ti ham ti hi nam mite hon phatecha in khol masau hite. Hiche jou phat teng le tahsan thei dinga lom ho hi tahsan u hitin, tahsan theilou dinga kilom ho hi WhatsApp group ahin, social media, YouTube dunga hin eima lunggel suhto meimei thu hi seipou hite. Ijeh inem itile tu eiho Kuki chate condition hi aboi mama jeng ahi. Hiche jeh a chun, nang le kei in thil khat WhatsApp dunga news khat imu khu, news chom, group chom a hin ga forward pou hite. Eihon hiche news chu simtoh lou a, group admin ihi meimei ahilou a le group member ihi meimei a chu, phasah meimei a thu simlou a, ipi ham, press release hung kibol khat chu ga forward jeng thei ahilou a le, eiin thil khat iga bol a kona chu, nunao chapang lungliu lau thei ihi ti hi kisuhmil pou hitin, hitobanga fake news ahilou a le fake press release ahung kibol phat teng le hin mo post post pou te ti chu nam mite henga hetsahna le temna hung kinei kit ahin, tuin i topic in ana lut tau hitin, injo a kasei ma banga chun UNC toh Lengmei lamkai FNCC tia kiminvo ho hi tuni nisim 25, kum 2025, Friday tuni kho phat teng le hin kihouna meeting anei doh ahi. Iam tia amaho hin ahung kihou tohmo uva le hin UNC hin eiho khut a ahin pelut ding ahi. Hiche phat teng le chun eihon ipi ti lama hi pan ilah doh ham ti pa joh hi tuni kho a hin Kuki chate ho hin phatecha hin kingaito phat ahitai. Achesa May nisim 3, kum 2023 nikho a pat kum 2024 chan phatecha gal ihin nei uvin, hiche gal ihin nei uva konin jong adehset in youth chapang, simlai chapang ho hin ahinkho, a career, a future nasatah in atongkha mama jengin, central government in imacha focus aha bol be pon. Central government in focus aha bol chu ahi a le hin, imelmateu Meitei narco terrorist amaho education lampang hihen lang, job lampang, any ipi lampang jouse ahi, central government in amaho hi phatecha hi guide abol a, aban teng le relief camp a amaho amu dinga lom, achan dinga lom ho jouse jong hi amaho hi phatecha apeh ahi. Ipi jeh a apeh thei ham tia le chun, amaho MLA minister ho hin central government koma hin nasatah in kiphinna anei. Jou le nal in kiphin u ta jongle kiphinna anei ahi. Eiho Kuki MLA, CSO adang ho chun kiphinna anei poi katina ahipoi. Amaho, eiho lamkai ho in jong gam le nam a dingin ajo chan in pan alauvin, gam le nam a dingin ajo chan in amaho in jong atha jong aseng uvin pan alauve. Ahin central government in Kuki chate hi ngaisahna le khohsahna hi anei be lou ahi. Imelmateu Meitei narco terrorist ho ipi jeh a amaho hi ngaisahna anei ham, khohsahna ipi jeh a anei thei ham tile, media amaho a, government amaho a, thil jouse hi amaho a ahi jeh a central government hin khohsahna anei ahi. Ahin Kuki chate lungneo pou hite, central government jong chu Pathen in thepna chihna apeh a kona chu amahon jong IPS, IAS, ministry lou le adang adang ahin kijih doh u ahi. Eiho in hiche thepna pepa Jesu Christa Pathen eihon inei joh ahi. Hiche jeh a chun lunggim pou hite, Pathen kom joh hi bel ute ti chu kanam mipite henga hetsahna temna kahin nei kit ahi. Ka video masa in jong kana seitan, Israel chate kum tampi hi ana vahmang u ahi. Pathen a kona ahin, Pathen in ahin puihui a, lamkai pha ahin, amaho Israel chate chingtup ding, vengtup ding lamkai pha Mosi ahin pe ahi. Hibanga chu Kuki chate ichingtup diu le ivengtup diu CSO, MLA, Minister, Pathen in eiho ipeh u ahi. Hou thudol a jong, hou lamkai, thusei minthang tahtah Pathen in ipeh u ahi. Mipite in inam lamkai ho ahin, aban tengle kineppi umtah le kisonpi umtah, eiho in MLA, Minister inei ho, amaho in thu khatvei asei u hi Kuki chate in jui u hite. Kilungkhat, kipumkhat hin galjona ahi ti hi sumil pou hite. Tuin i topic a chun ana thahlut kit tau hitin, ijemti a hin Lengmei ho, Rengmei, Rongmei kiti ho toh hin eiho ihung kidou khah le nasatah hi ichateu ahilou a le youth simlai chapang ho hin a career future u nasatah a hin tohkhah ding ahi. Hiche jeh a chu, hiche umlouna teitei dinga chu eiho lamkai CSO ho ahin, chule Kuki Zo Council ahin, Inpi ahin, pan alau ahi. Nam mipite ho hi mo lungliu lau pou hite ti chu nam mipite henga kahin seidoh nom ahin, tuin a point ni chan a nalut u hitin, Pu German le Tiger hin lampi ahin sem til lai a chun, lampi ahin sem hon neokhat, amateni thu jong hi ana sei u hitin, ijeh inem iti a le seilou a phamo mama jeng ahi. Nam mite detail tah a ahelou, kahe phabep i um jeh uva chu, kahet khamkham a kin jong kahin sei ding ahin. Pu German le Pu Tiger hiche lampi ahin sem ahin, donation ahilou a le ipi ham, sum le kai donna imacha jong ana bol hon poi. Amateni sakhao a kona hiche lampi ahin sem hon ahi. Lampi asem pat na chun mipi adem jong aume. Ahinla, kineppi umtah le kisonpi umtah, inam lamkai teni hin Kuki chate ihin todo imasang uva, thil ho hi ana mamu jeh hon ahi, hiche lampi ho hi ana sem hon ahi. Ilamkai khat in thil abol phat ding le chun, demlou ding, ilamkai khat in thil atoh phat ding le chun, tosot joh ngai ahi. Eiho Kukite hi kitosotna um talou. Mi khat in thilpha khat abol a le, iti le kaseise dem, iti le ama hi kakailha dem, ti society khat ihi pau hi, tuni kho hin ngatau hite. Khantouna lang joh le, kitosotna lang joh le, supportna lang joh hin panlau hite ti chu kanam mipite henga avel avel a hetsahna le temna hung kinei kit ahi. Ihetsau hijongle, ihet thei bena ding le, chusanga eiho in pan ilah thei bena ding uva chu, ponatna jal le ngailutna jal a hi nam mite henga hetsahna le temna hung kinei kit ahi. Hiche pettah chun, lampi ana sem a chun, inam lamkai teni hin pan nasatah in ana lah ahi. Hiche pet, hiche dinmun chu eiho hin, tu hin kinungvet thei kit hile, ichan gin agenthei hon dem, ichan gin genthei hahsa, sum le pai lang, finance lang atoh hon dem, ti jong hi mipi in ina gelpi ngai joh ahi. Amani in hiche lampi hi ana semdoh ngeingei hile, Kuki chate Kanggui toh Lamka ipi ti ikijot mat doh ham. Athi amang ahilou a le, nopni dani hihen lang, kipani hijongle, isopi, i u, inao ho toh ipi ti hi eiho ikimuto thei doh ham. Konkhat in, amasa YouTube a, amasa a video kahin sem a, hiche laiya chu konkhat sopi u le naovin, kun naho Tiger Road sauvin, kun naho German Road sauvin, nati uva nasah jeh uva tua hi boina soh ahi. Boina chu hiche lampi jeh a chu comment hin bolpa hi hoisel a ana kingai in sopi. Kineppi umtah le kisonpi umtah, ja umtah, inam lamkai ten hiche lampi ahin sem jeh ahi, tuni kho a hi Lamka toh Kanggui hi nomtah a Kuki chate iche thei u ahi. Hitobang nam lamkai pha, nam lamkai ching inei u hi Pathen thangvah ngai ahi. Dem ding ahipoi. Amani in Tiger Road toh German Road min asah jeh a chu boi ahipon, Lengmei ho toh Rongmei ho hi imelmateu Esan hon atil jeh a object ahin bol u ahi ti chu ana kisumil hih in. Avel a hitobang comment phalou vang chu hin bol lou dingin nam mipite henga avel avel a temna kahin nei ahi. Chukit tengle kipankhom, pankhom hin galjona ahin, pankhom hi thahatna ahin, pankhom hin ima jouse ichoibut lou ding khat nong khu, mi khat mi ni in eikithopi le khun jangkhai tah a kichoi jou ahi ti chu nam mipite in sumil pou hitin. Kangailut kanam mipite ho jouse, tuni jingkah nisim 25, kum 2025 jingkah thusoh, mun chom a kona thusoh lahkhomna hihen lang chule kihoulimna phat chomcha inei u hi tuni a ding hichan hin kichai tai. Nampi Media Mangneo channel hin ve jouse, kangailut kanam mipite ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Chukit tengle video thah kahin sem a, video thah kahin upload kahse in, kangailut kanam mipite ho jouse, Pathen in ibonchauvin iumpi jing tauhen.